Etika batuk dan bersin. Ada dua macam etika batuk dan bersin. Yang pertama, etika batuk dan bersin yang benar, dan yang kedua, etika batuk dan bersin yang salah. Etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, ketika batuk dan bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan dalam baju, sehingga cairan yang keluar dari mulut tidak menyebar. Yang kedua, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu, dan segera buang tisu bekas ke sampah. Jangan lupa mencuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir setelah membuang tisu. Yang ketiga, gunakan masker saat batuk dan bersin. Segera ganti masker yang dipakai. Jika masker sekali pakai, langsung buang dan cuci tangan seperti prosedur yang diberikan. Jika masker tidak sekali pakai, cepat cuci masker yang telah digunakan. Jaga jarak dengan orang lain saat sedang batuk dan bersin, sehingga orang lain tidak terkena cairan yang keluar dari mulut orang batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin yang salah. Yang pertama, batuk dan bersin tanpa ditutup apapun, sehingga cairan akan kemana-mana dan bisa terkena pada hewan sehingga hewan akan tertular. Yang kedua, batuk dan bersin ditutup dengan tangan. Cairan yang keluar dari mulut akan menempel ke tangan dan akan menyebar ke orang lain jika tidak segera cuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir, sehingga orang lain yang terkena cairan tersebut bisa tertular. Membuang dahak atau ludah setelah batuk sembarangan. Dahak atau ludah yang sembarangan bisa terkena seseorang yang melewati daerah tersebut dan hewan. Tetap jaga kesehatan, jaga jarak, dan pakai masker ketika keluar rumah.